teman-teman, kembali lagi di Nafasya Channel. Dan sekarang ini aku bakal nge-review PC aku yang baru beli di Monas. Dan ada juga beli yang di Pondok Gede. Ya, aku tuh cuma pergi ke Monas dan sama ke Pondok Gede. Dan gimana videonya? Let's get started. Oh ya, sebelum dimulai jangan lupa di like and subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dan squishy yang pertama aku beli squishy. Ini aku beli squishy unicorn. Ini aku mau buka, tapi aku sayangnya tuh mau bukanya karena dia tuh gampang crack guys, gampang crack. Jadi pas aku mainin pencet-pencet dari luar ini ya, kayak dari luar gitu ya, terus masuk crack di bagian unicorn gitu, di bagian unicorn crack guys. Ini pegangnya, ini dan ini belakangnya. Oke. Nah, squishy yang kedua aku juga beli squishy. Ini aku beli squishy Padaban yang galaxy, yang perempuan. Itu super soft and slow. Ini tuh kayak di rumahku tuh lagi gerimis, jadi maaf banget kalau ada suara tek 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 tek. Tapi ini bukan di rumah aku sih, ini di rumah teman aku. Dia tuh juga punya channel namanya Sapka dan Sabi. Boleh di subscribe channelnya dia. Aku beli di Pondok Gede, harganya murah banget guys, 10.000 di Pondok Gede. Oh my god, galaxy lagi guys, lucu, nggak ada bolcinnya. Terus squishy yang ketiga Oke, squishy yang ketiga aku ada beli squishy itu guys, dengar gak suaranya nih? Kayak hujan-hujan deras gitu. Dan ini squishy-nya yang ketiga ya, yang ketiga. Dan ini squishy soft and slow banget guys. Dan dia ada bolcinnya di belakang. Ini aku beli di Monas, harganya berapa ya? Aku lupa, harganya hampir 10.000 guys. Oke, squishy yang keempat aku ada beli squishy. Ini aku ada beli squishy ini. Squishy apa guys? Aku nggak tahu namanya. Boleh komen di bawah. Yang boleh komen di bawah yang tahu squishy ini. Kalau aku tahu sih Rilakkuma, apa ya, kayak koala gitu kan? Atau batik koala atau Rilakkuma. Bukan benar, Rilakkuma roti. Gak nyambung Rilakkuma roti. Masih ada bolcinnya. Aku beli di Monas juga ini, karena pas aku lagi jalan-jalan. Dan squishy yang kelima itu aku ada beli squishy. Kalian mulai tebak ini aku beli squishy apa? Tebak dulu. Ayo aku tunggu 5 menit ya. Cepetan. Komen di bawah ya kalau yang udah tahu. Cepet 5 menit guys. Bakal 5 menit. 1, aku hitung ya, 1, 2, 3, 4, 5. Habis waktunya. Dan ini tuh aku juga ada beli ini, susu domba. Susu domba yang rainbow. Ini aku beli di Pondok Gede. Itu murah-murah banget tau, karena guys lagi promo gitu. Ini kayak ada ininya. Tapi kan wanginya apa kayak wangi, kata aku sih kayak wanginya kacang busuk ya guys ya, kayak kacang busuk. Sayap next yang ke-6. Ini squishy yang ke-6 aku ada beli squishy Mamet yang common guys. Ini
squishy yang common. Super soft and strong nih. Lihat semua. Enggak, langsung ini common. Ini guys, kalau udah sampai 1000 subscriber, aku bakal buat di itu video giveaway guys. Makanya cepat-cepat subscribe channel aku, nanti aku kasih squishy. Pokoknya squishy-nya banyak gitu loh aku kasih, tapi nggak terlalu banyak itu. Oke, dan squishy yang ketujuh aku ada beli squishy. Ini aku beli squishy. Oh ini ada squishy kayak ini cangkilan guys, nggak kelihatan gitu, soalnya tuh di kamera aku belum kan nggak kelihatan guys. Ini belakangnya ya. Ini aku full setin aja. Ini bukan full set ya, ini aku gabung karena ininya kayak galaksi gitu. Terus ini super slow banget. Yang ini nggak terlalu. Kan nggak terlalu, kayak ini super slow banget. Oke, next yang ya, ini kan tadi yang ke-6, yang ke-9. Next 9 aku ada beli squishy ini. Ini tuh pas aku beli tuh langsung dicoret-coret sama adik aku guys. Ini adik aku sayang banget. Ya udah nggak apa-apa, ini buat squishy dia, ya udah nggak apa-apa. Ini squishy adik aku, pas aku beli pas dan aku kan lagi beli di Pondok Gede, ini aku beli di Pondok Gede, terus kan pas buka squishy-nya langsung umi kan squishy-nya beda buka ya, terus langsung buka deh ya, langsung dicoret-coret ya. Kan pas aku lagi tidur cuman aku tuh lagi main HP, nggak denger, lagi main pakai handset guys, nggak dengar. Nah, terus dia coret-coret guys, ya ampun. Pas aku lagi mau buat inian, wah beda, kenapa dicoret-coret? Ini kan sayang. Oke, segini dulu video aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dan komennya yang baik-baik ya guys. Assalamualaikum, bye-bye.